Pini niphai tarik 21 Bithung constituency along APHLC atum cycle rally kapadopon. Laso cycle rally kapadopon Bikram Hanse pensi pangchengpon. Lapen APHLC atum Hemprek longle tik ke netum sangse Sixth Schedule longle J I Kathar pahai nang pusi tarampon. Lapen birta angton pen langpon iktha. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule jakong pangtang nang ma? Sixth Schedule jakong pangtang nang ma? No autonomous state! No autonomous state! APHLC pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? KCR arjan aphan vote pinon. KCR arjan aphan vote pinon. J I Kathar pahai nang. J I Kathar pahai nang. Sixth Schedule jakong pangtang nang. Sixth Schedule jakong pangtang nang. APHLC pahai nang. APHLC pahai nang. APHLC haivetpo ma? Haivetpo, haivetpo. KCR arjan aphan vote pinon. KCR arjan aphan vote pinon. J I Kathar pahai nang. Pahai nang. J I Kathar pahai nang. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. Songjapo mesen achethe pading nang ma? J I Kathar long live! Angtong Ingti Kathar long live! Bikram Hanse long live! KCR arjan aphan vote pinon! KCR arjan aphan vote pinon! J I Kathar pahai nang! Lapen neli isi alam ningje pon thu ingtung, mate Karbi Anglong arat aphan pachini pon ingtung. Non alanglitum BJP arat chari asong atum di, alanglitum rat aphan kapamanghu. Alanglitum henlo Hemprek kevanpiji, mate nelitum henlo Hemprek aphan, nelitum henlo rat aphan kevanpi thekji pu mati di. Non ke Karbi Anglong arat pusitame thekhurlo, kadokave pusitame theklong hurlo. Alanglitum a manifesto along, election a poster manifesto along anta alanglitum Hemprek alam alanglitum tokpon ahe. Kali mati, alanglitum a manifesto kopilo ma, alanglitum jongsi hailo pulote CAA lapen Uniform Civil Code di, UCC si ka-implement aphansi alanglitum non sisik ding si dolo. Anke laso UCC jongsi implement lo pulote bai kadokave ta chinilo. Di, UCC jongsi ka-implement lo pulote, itum inglong akhei atum ke la kesung thektikpo. Athema kopi pulo ma, UCC jongsi implement lo pulote hadak ke dhorom isi, lam ke isi, khei isi nangji. Kali mati, anke dhorom isi pulote ilitum kadokave ta, kadokave akhei anta adhorom kaprek kaprek do. Lapen kadokave akhei ta alam ke kaprek kaprek do. Lasi ilitum non ephong election abangke, ilitum la BJP atum pamanghu tap alam abangke, ilitum arjuji te nangpo. Lapen non alom alanglitum Hemprek amen pen rat aphan kachongthui chingkong amat rat atum ta arjuji detlo, amat alanglitum non rat atum aphan kapamanghu damthu ison do, alanglitum lake Orunodoi duplicate a-form kepon pen. Orunodoi duplicate a-form ponpo, alanglitum arong arong Orunodoi nangpipo, lapen hemso nangpipo, pine job card nangpipo, ration card nangpipo pusi alanglitum than pachobai damlo. Sitame lake model code of conduct jongsi pine tanglo pulote lake rat aphan ke lake kechak mate kebai kopinene kepiji pu ke lake sakuri le piji pu ta longlelo, contract le piji pu ta pilonglelo, lapen kopinene ahem sono Orunodoi ne hajat asono lake pilonglelo. Lasi non alanglitum abangke lake aron damde pensi kam klemlo, alanglitum aron karkanlo, lasi alanglitum aphan nelitum APHLC party pen condemn lo. Kedengpon ke lake kadokave ta chinilo, non ke election apor lo dei. Lasi nelitum Bithung Rengthama Constituency Committee pen bati puponsi pini nelitum labangso cycle rally abang dengponlo. Labangso cycle rally nelitum kedengpon lake Kolonga Pathu Klam along pensi chengponlo, lapu Chongkan lutlo, lapen nelitum lapu Garo Rong lut pen hapu Mukasong, lapen Tumpreng pachepatlo, lapen non nelitum artu kekang lutlo, artu kekang pen non nelitum pu Soyom pachepat pen non nelitum dak Karbi Anglong. Tangte nangtum labangso amei kedengpon la ka lason kachejengpon along kaprek homosti ta kelutpon ason do ma? Oh, labangke tebok terai ajak atum do he, sitame ong-e, ka ke-ongnei ke lake nelitum la Bithung atum si ke-onglo. Dak tebok terai Hamren atum ta do he, ne bhai nelitum do. Alamso ako. Ne bang ko-an amuluk si do ini dei? Pini nelitum kachetheklong ateng pulote nelitum bang suri keso si ma pusi nelitum chomathapo. Athe nangtum kadokave ta theklongle jo, rat ekdom kachitu ekdom. Masi adi lasi bang suri keso si ji. Di buka. Laso alam lake Bithung angkang pen pharo isi an ta longle pu alam abang neli kangnek su kangtunglo ketheklong pen ta. Athe lake neli rong anta pharo isi keso si dei ke ante. Neli rong group PS along anta. Anke Bithung angkang pen le kosonsi pharo isi pu. Lapen alangli kipu alam do, jongsi Bithung angkang pen jongsi pharo isi bak longlok pote J I Kathar sir aphan choropo. Lapen alangli J I Kathar sir aphan thekser pu mati dei. Lasi alangli non pu nangvekpo. Alangli non election kijutlo, result ai klang loge loge alangli BDC chairman la BJP along klem abang pu hedi. Alangli Ramson Rongpi akehai ke lake ningje nangvekpo. Athe lake neli rong anta pak pharo isi keso sedetji. Lasi alangli pak pharo isi ta longle pu alam abang lake. Lapen birta thanbang neli B News 7 ahin pen Thare Bapuram Senar. Kardom.